जुमुई नांजा हापुं हादा निनि खरग Usuk sugui hapung hatai ro Pumuy no sumuy nang horo Yumuy nang horo Yumuy nang horo Usuk sugui hapung hatai ro Nayan lekay horo busnoro Chung joto no boro Chung joto no boro Mayan lekai koro busnoro Jung joto no boro O jumuy nang za Hapung hata Nini khorogo Nini khorogo Usuk sugui hapung hatai ro फाइमानि कारण के जोनो तुइसामा कामिनि जे बररो बार रिक्वेस्ट खायका ब्रंग एरिया फाइनै फाइदिने के जोंगतिनि रो फाइनै खा ब्रंग नि रो ताम खायमान बाइके डेभलप खायमान ए फाइनो खादे जागा बुतंगो इरो जों भबिष्यत कायसा सिटी हाय माने टाउन सानामिति सानानि आमते खासं खाते इरो नुक खाजे स्विच गेट तो खायनानि मतो बुत तुइ तंगो माने तुइ सा तंगो आरो भबिष्यत जों स्विच गेट तो कायसा खायनानि नि वानसुक तंगो Sosial di berasal dari orang tam development ini pak. डेभलपमेन्ट बोलते इरो तो तुइ मानथुया विशेष के तुइनि क्राइसिस दंगो आरो थेके तुइ दिसाव अनेक उपकार अंगता सारा मैखुथुं थाइखुथुं रक खायनानि बा बाक खायनानि बो तुइनि दरकार दंगो इरो जदि वाटार रिजर्व कायसा खायके बर गाबनो व्यवहार खायै भबिष्यत काजो नांगानो ताइ ब्रंनि रां पैसा फायनानि लामा आंगानो Orang sih macam mana pak? जेंजानाय तो ताबुक जों आपातत नाय थांमा परे जों साप्लाय बुसुक दति खायमान जों सेस्ता खायने तंगो इबो तो तुइ कथां अलरेडी तुइ चले तंगो नुखा के आबा Oh tuh ya jadi kayak sah. Orang kota par bos nama tak mana. आबो तो उलो वानसुक जोंनाय ताक आपातत जों फोकास खायनाय तुइ न रिजर्व खायनानि आबम परे गाना किनि जखन डेभलपिंग थायना आफ्रा पार्क दग खायमानो जों जत किजन तुरुक बुफ्रा ताम खायमान आबो वानसुक जानायता इरा फायका एसिनि एनएलपि उरि ग्रुपनि अक्रा प्रेसिडेन्ट हास्तेफा आं निजे बुस्तुं जेनेरेल सेक्रेटारि एसिनि अफिसार दग दंबाय Oh jaga hangkai tui chakma kami hini sini jago sengoro visit tini kaisa program o kami amsai ni lukurok seng mai malai na musung jago nei sini je village development monitoring committee ni block ni je leaders ano inform khlaima ni yagolo borok kaisa time sanka o time no tini ni salno angrika riuya koi ang Faya koi o amsayo naifika onek sekang 35-year-old nghanoro hapaimani agi jeng madoro habo haipano oroni problem rokno borok ringkhaseng khaiba jeng oroni okra chakra tei kami amsaini lukurokno phai malai phega ta bongni tamo buti problem tong tamo nai obono tei jeng tini phaimani ta o phaimani uddesho kha bono jeng tichini ti prasarni bolong waleng jekhane sekhane lama kröyingui tongkha जों बोनो बाहायके लामा खलायरिनानि परिजने क्रिंगि दंहांके स्कुल क्रिंग दंहांके परिजने स्कुल न जाहाते जों सरकार बाय सालाय जोंरिनानि गाय निनि ताम हिनाय अरबो थाङै चाय थानानि मतो कायसा जों तामो खलायरिमान बरक जोंनो दिनै सारका ओ सामानि बिसिंते जों ताबुसिनि कमिटि सालायनाय इमिडियेटलि चिनि जे पैकेजनि ग्रुपो जोंहा बोनो दायरिनाय प्लास kami amsayo angnayo obo hai hatai rogo belai naithok hatai mo angkai rangchang ni hatai hinmano ani je byaktigoto personal ni bwkhao hongke o hatayo जों kaisa naithok hati khlainan bagui जों wansuk tongo hati kotor khlaina bagui wansuk tongo tamni bagui wansuk hongke o tirprani tiprasa rok jahate जों sasang manani pohorong manani o kamini cherai rok jahate शिक्षित समाजनि बसाय माननानै अबनो बागै जों तिनो गामियाव जों भिजिट खालायफैयोता आंथ' थाङै नायखायङो निनि ओ दै गोथां थाङै दङ
o tui kathang thang tongma jaga no chwng ban thenani bagui kaisa tabuk sramnai ban thewui ban no hingra sini bono lek kotor lek thenai thewinai bono aro chwng a charge khainai a phiyoknai o a phiyogui jahate kotor kotor o amchaini lukurok jahate aro bini kaisa income khlaimanani chwng kwbangma jagani kaisa create je job create khlai bono job rimanani moto chwng abo tini naikhatha tongo o jaga obo aboni bagui ang belai kheno rangchakni ha hataisi hinui chongo bono o jaga no chwng belai kheno choice khlaika obo tabuk national highway nini Agartala to Khwai Kamalpur direct nini Khatarhao thangnani nini Assam thangi bo paimanio o lama belai important aboni bagui chwng tamma khlainai bono chwng Tiprasad Thanchani yapri hinui chwng je khlai tongmani o yapri no chwng teo bwskang agna bagui nai chwng joto lokno kobogo tei jara sikito samaj tongnai rangri gwnang borok no bang koyo je phaidi kami amchayo chwng bahai ke chwng chini kami amchaini lukorokno naithok tei develop khlaimannai phaidi jotono palkhai chobalaidi kha baksangdi yak baksangdi tei chini wansukmano naithok khlaina bagui jotono agogui phaina bagui kobogo ta samung to chwng chengnani bisi digglak chengi no thanai truk truk tamni bagui hingka hingke tabuk to hakrani jora phaidaka watui pantui kwrikha o jora ono samurokno chengdani bagui already chwng wansuklai tongo tei government bo sai tongo je nongni je scheme project ni o project no dati no submit khlai den he borok chwngno bar bar sai tongkha chwng abono dati no project no submit khlai o kami amchai tei o jaga o kaisa chwng town de khlaiman abo chwng chesta khainai abo suda ani chesta bai inglak sara Tripura bini chini jara shikkito samajni borok joto chungo phai chubamani bisingti nai tei chwng personal chini package ni thege chubainai o kami amchai no tebo naithotok chungsa khaina bagui chwng wansugui tongo ta chwng toro phainai bodol to kaisa no ani naharmung to norok nugui tongna ang choirawi no jekhane sekhane thangai lukurokni bagui tam khlaimana wansugui tong himui tongo chwng tabo oro chini bodol hingke National Liberation Front of Tripura Uri Group ni wngui nai ang President Soyung ni je Prosenjit Debarma Allies Hastepa ni sinio chini logi phaijak General Secretary Bidyadhar Tripura tai tongo chini Suren Debarma bo High Level Committee ni member bo Food and Food Civil Supply ni Secretary tongo agibo tai chini officer rok oro kwbangma phaijak tai bobo haike chwng bwskang yapri sanam bagui tini obonti bo o kamini borok bai chwng koklam salaikata.